Oji própi mi N faze kel vídiu li pa un sertu algen ki ta fika ta briga na urjénsia di Kabu Verdi, ki sta li Purtugal gó, ketinhu na urjénsia N ta odja-l ketu, konportadu, ka ta panta móska, ka ta panta moskitu, ka ta purgunta pamodi ki kel ora ki txomadu, ka ta purgunta pamodi ki se análizi ti inda ka sta. Ka ta pidi livru di riklamason pa riklama ma es ta dura ki atendidu, ka ta bai na suguransa, ka ta nada. Si dira uniku kuza ki es ta purgunta, undi fika kaza di banhu? Ti si mas nada. Agora la Kabu Verdi, nos ta bai ku uma kriason, ku brabura, ta pidi gera, ta insulta, ta falta teknikus, infrimerus, medikus. Tudu nhos ta falta porteru ali ô pamodi nhos tene medu hum nhos obi li en termu di relason di markason di konsulta ki nhos ta fika ta papia ma nhos ta ten un mes nhos ka txomadu dos mes nhos ka txomadu nhos ta fla é ti ki móre pa ba tra dentu kaxon pa interadu. Di Purtugal i ti ki bu móre i dja bu interadu pa bu atradu so osu bu ben konsultadu pamodi si na Kabu Verdi un mês no sa ta atxa ma dja dura na Purtugal 3 anu, 2 anu, 4 anu na spera un konsulta. Prinsipalmenti konsulta di spesialidadi minis. Ami un dia un, un dona fla ma dja ten 4 anu ta spera konsulta di kardiolojia. Ami propi N fla dona la, si kalhar tene prubulema di dimensia. Hum? O dona ka sa ta fala dretu. 4 anu ta spera un konsulta. Ma si filha dizanima ma ba paga na kufi mi konsulta. N pensa mi ka si. Hum. Minis, li ki txoma txan di spera. Hum? Li ki txoma txan di spera. La Kabu Verdi, nos médiku ta da-nu atenson dretu, ta fala ku nos, ta, so bu txoma para risponde-u. Mesmu kes kubanus ki ta sta la ta da atenson. Agora li Purtugal li, bu ta txoma médiku, médiku ka ta risponde-u. Bu ta pidi favor, ka ta fase-u. Hum? Na Purtugal, su ka ten sugurus di saúdi, planu di saúdi, hum? Nem médika di família N ka ta konta ku el, pa médika di família u ta marka konsulta ta ten 3 mês, 4 mês pa spera un konsulta. Hum? Su ka tene bu ba klínika ku spera so pa públiku, e si nha fidju. É afronta. La Kabu Verdi, 3 kontu, 3 kontu 500 da klínika. Li na Purtugal, 10, 11, a partir di 11 kontu. Bu ba konsulta na klínika partikular, ta dipende di tipu di konsulta. Hum? Agora nhos ta fika ta fala mal di nos país, sabendu ki nos kabuverdianus Dja nu sai ma na Kabu Verdi ma nu ka ten rikursus sufisienti pa piskiza, prinsipalmenti na ária di saúdi. Dja nu evolui, inda falta mutu pa evolui, pamodi no nu ka ta faze riajenti, no nu ka ta faze mákina, nu ka ten, nu ka ten tudu ta bai di stranjeru. Ago so riajenti ama falta, géra bidju, mákina ama faria, géra bidju. Hum? Agora nhos ten Portugal, nhos ta comporta quietinho. Governo de Cabo Verde, Ulisses Correia Silva, tudo kes alguém que ta hospital que ta sai com uma criação, com médico, com enfermeiro, com porteiro, com técnico de laboratório, hum? com auxiliares, hum? com nós meninos que tá sendo atendimento. Manda tudo pa Portugal. Manda tudu pa Purtugal pa ben iduka li Purtugal ka pa torna Kabu Verdi ora ki el bai pa es ka gera ku kenha ki sta la hum manda tudu pa Purtugal manda pa urjênsia di Purtugal pa xinta pa es ten 6 ora. 12 óra na spera, 24 óra ta spera pa es atendedu. Hum? Ki óra ki es ba Kabu Verdi es ta iduka. Pamodi es sa ta atxa ma nos na Kabu Verdi, hum? Ma nos é ka kapás. Hum? Sima es ta txomadu ma nos é buru, ma nada ki fazedu ma ka ta diskubridu na Kabu Verdi. Manda-s pa li. Manda-s tudu pa Purtugal. Migrantis ki sta na Purtugal, óra ki é Kabu Verdi, ki ta ba tenta ngana-nu la Kabu Verdi. Ma na Purtugal é ka si, na Europa é ka si. Ami senpri N seme é ka si. Nhos toma juis. Hum? Nhos ka tene, pô, na kel-li nhos ka tene juis. Nhos valoriza kel poku ki nu ten na nos país. Nhos trata nos funsionárius di saúdi dretu, hum? Sen makriason, sen insultu. Nhos valoriza u ki nu ten na nos país. Pa nhos dexa ti ki nhos ben Purtugal pa nhos da konta pa nhos ta valor. Na Kabu Verdi go é más midjor ki Purtugal. Dja N obi nhos ta fla, prinsipalmenti na ária di saúdi, na la Kabu Verdi go la go es ta armadura ki atendinu ma la es ta da más atenson. Hum, li ki bu da konta, pa bu ka daba konta la. Hum. So gosi ku da konta ma na Kabu Verdi ma nu ta atendeba dretu. Ih, sa ta fika más pior inda, sa ta piora. Pur isu N avia nhos konsedju, invernu sa ta ben, hum, nhos gazadja pa nhos ka ba banka di urjénsia. Hum. Nhos pidi familiar pa manda nhos kamoka di midju téra. Midju pa nho ben faze katxupa di midju téra, kongu pa nho ben kume fixon pédra, so kusa di téra natural. Nhos toma vitamina C, xá, pa nhos ka duense, pamodi si nhos duense, banka di urjénsia, 12 óra, 24 óra pa nhos spera pa nhos atendedu. Si nhos pudi fasi verdi, nhos ben kasa, nhos ben deta, dipôs nhos labanta nhos bai. Na Kabu Verdi nhos ta ba ku banku pa nhos bai xinta, pa nhos spera pa nhos txomadu. Ali nhos ten ki bai ku sufá pa bai deta, ku manta pa ba kubri, 5 litru di agu pa nhos bibi, ka pa nhos laba rostu ora ki manxi, ku taxu, ma taxu pa nhos toka kafé, pa nhos almusa, pa nhos lanxa, pa nhos janta, pa nhos spera. Dja nhos obi? Nhos nu valoriza o ki nu ten na país, nhos dexa di fala mal di téknikus di saúdi di nos país, nhos valoriza. Nhos dexa di fika ta purgunta si ti na nhos resposta ka sta pa ora ki resposta sta ta txomadu ta dadu. Ora ki txiga bu be bu ta txomadu ta podu dentu. Nhos dexa di da paruru. Dja N fla dja, si nhos ka fika ki nhos fika xatiadu N sta li. Dja N fla dja. Minis, nu faze jinástika, nu badja, nu faze kaminhada. Ki ki ka ta pode bai jináziu? Faze kaminhada. Ke ki ta kore, kore. Asi bu ta fika ku saúdi spetakular. Jináziu, nha jináziu é fixi, kaminhada é fixi, kore é fixi. Txau.